Bydd datblygiadau syfrdanol yn y dealltwriaeth wyddonol y feddygaeth yng Nghymru yn yr ail ganrif ar 15. Ond i bobl gyffredin oedd yn byw yng Nghymru, os oeddech yn sâl, byddai'n rhaid i chi wneud eich meddyginiaeth eich hunan, os oedd angen rhai arnoch chi. Ond nid yn y lyrbordi byddwch chi'n gwneud hynny. Yn hytrach, byddwch yn ei gwneud mewn cegin. Ond dyw hynny ddim yn golygu y bydden nhw'n blasu'n dda neu y byddwch yn ei bita o gwbl. Ond beth oedd yn y meddyginiaethau Fictoraidd hyn? Beth oedd ynddyn nhw? Rwyf am archwilio'r archifau i gael gwybod mwy amdanyn nhw. Felly o'n i'n disgwyl gweld llyfrau meddyginiaethau, nid reseitiau. Ie, ond yn y cyfnod yma, doedd pobl ddim yn gweld lot o wahaniaeth rhwng resait ar gyfer wneud swper gyda'r nos a resait ar gyfer moddion. Enghraifft, ni'n gweld fan hyn, ar yr un tudalen, resait fan hyn, full cholera, wedi dilyn wedyn gyda resait ar gyfer dressing salad. Ond mewn ffordd, mae fe fel mel a lemon heddi os ys anwyd gyda chi. Ie, eitha tebyg, ond mae rhai bach mwy eithafol. Gwelwn ni fan hyn, resait sy'n gofyn i chi fynd â ci bach, 10 diwrnod oed, ei lladdau, tynnu i groenau, ei chwarteri fe, a wedyn i ferwi e. Mae hynny'n fel rhyw fath o aberth hyd a lledrith. O, ydy, ond fi'n credu oedd hwn yn enyn o'r ffaith bod pobl ddim cweit yn deall beth oedd yn achosi i salwch nhw. A hefyd oedd ofn mawr ar bobl. Byddai hyd yn oed anwyd syml yn gallu lladd rhywun yn y cyfnod yma. Felly, bydde rhaid i chi gael stwmog cryf i gymryd rhai o'r meddyginiaethau yma. Yn sicr, ac oedd rhai yn anodd iawn hefyd. Mae gofyn i chi cymryd 20 gwennol a'i rhoi nhw mewn bowlen gyda'i gilydd a'i bwrw nhw dros y pen i'w lladd nhw. Yn y lle cyntaf, sa'n deall sut byddai modd dal 20 gwennol heb sôn am cael nhw mewn bowlen gyda'i gilydd. Mae'r rhain yn ddiddorol iawn. Allai gael copïau o rai o nhw achos byddwn ni'n licio tro arni a rai o'r reseitiau yma. Dim problem, allwn ni tynnu ffotograffau o rhai ohonyn nhw. Ond fi ddim eisiau trio lladd ci bach. Na, mae'n iawn. Bydd Catrin yn paratoi Ellie Turner sy'n gymysgedd o ddanadl poethion gyda sain baedd. Mae hwn yn cael ei roi mewn potyn pridd a'i goginio yn y domen boethaf o dail ceffyl y gallwch ddod o hyd iddi, am bythefnos, cyn cael ei ferwi a'i hidlo. Mae'n ymddangos fod hwn yr union beth ar gyfer cleisiau. I ddod dros y sioc o baratoi'r Ellie, fe fydd hi hefyd yn gwneud hypocras. Gwyn speislyd i godi'r ysbryd, wedi wneud o glared, per gibyn, cinnamon ac wedi ei enwi ar ôl y meddyg groegaidd hynafol. Rwy'n faws sy'n rhaid i mi ei fita. Ond wir, mae hyn yn feddyginiaeth sy'n 150 mlwydd oed. Mae'n rhyfeddol. Yn drewllyd, ond yn rhyfeddol. Dyma sy'n hynod am yr archifau, gallwch chi blymio i mewn a darganfod ac atgyfeirio'r gorffennol. Pam na ewch chi i archwilio'r archif a darganfod tonig hen ffasiwn?